Maremu keni taxi ɲogame xaranŋundindi kitabe ŋa, ŋa yen lasulun cikkinŋa. Ke walla ke wa i digamunu, limanan kaxunŋa ti laxara kotanŋa. Ken xani kande xayi. Na limanan kaxu ti honŋa xifaren ga da koŋoda ŋani, hoho ga ɲana kallen palle. I ga na ti na limanan kaxu ti laxara kotanŋa, a yani hoho ga ɲana kallen palle, yonkin bogu halle hoho ga ɲana. An nan xawa an danxanaxun kita ken cuya, ken biren ŋa, o na ti nan tan kamanden ŋa, an danxanaxun ti ŋa ti laxara kotanŋa. Misalen ni xo, seren ga na kara, an ga na buru xaburan noxondi, xaburan jarabi. I ga tirinu benu konnandanŋa, i ga tirinu benu tirindinanŋa. I ga tirini baka tirinu benu ya, an nan danxanaxu ti konŋa. An ga na kunna kari, an nan laxara kotan na kari. A do xa hutende nga ɲana butunŋa, i ga butun timmi, laxara kota ga na gilli, butun ga timmi, Alla ga da kono dangani Qur'an noxondi, nan danxanaxu ti ken xayi. A do soron gille nga baki xaburanŋa, soron nga wullini, baki xaburanŋa, an nan danxanaxu ti ken xayi. A do mizun xa, nanti gollun ŋa, wa gollun pesene laxara kotanŋa. A do gappu, nan danxanaxu ŋi nanti laxara kotanŋa, i wa ho gappen kinnanŋa, ho kitaben kinnanŋa, a ɲa gollu, a ɲimeni xara. A do sirat, a ga ni sirati kebe, i ga bambana himben kamma, nan danxanaxu ken xayi. A do Alla faren xare kebe, Alla ga da hibe ko na ko noxondi, xare kebe ga maxa a xole, a nan danxanaxu ken xayi. A do xanjonde, nanti laxara kotanŋa xanjonde nga ɲana. A do aljanna ka ke kallanŋunte ke, a do himbe, nan danxanaxu kun santi kun xanu hiya i kitanto ɲa kani. A do nan danxanaxu xa nanti muminin ŋa, muminu ŋi kamanden ŋa la, laxara kotanŋa, yaxe ŋallen ŋa, aljanna noxondi. A do ken tana ŋa gelli hinu ŋa ɲeyi hibi kani hi muxunton ŋa, ga ɲana kallen palle. Nan danxanaxu kusu kahumanten ŋa fereng. A yana koy nan tan kamanden ŋa, an danxanaxunten ŋa ti laxara kotanŋa. Arno dema, arno kanda.